Nie uwierzycie, co właśnie zrobiłem. Moi drodzy, nagrałem vloga bez nagrywania. Znaczy, zdawało mi się, że się nagrywa, ale się nie nagrywał i przez 7 czy 8 minut dupczyłem do nienagrywającego się... nieważne. Ja jestem Niklaus, moi drodzy, a to jest drugie podejście do vloga o wszystkim w zasadzie. Dzisiaj miałem tragiczną noc. Dzisiaj miałem naprawdę tragiczną noc. Miałem gorączkę, bolały mnie krzyże, bolała mnie głowa. Myślałem, że mnie wywiezą. Naprawdę było słabo. Jak tam wam noc minęła dzisiejsza? Dobrze spaliście? A może nie spaliście? Może robiliście co innego? Może... nie wiem, zbieraliście grzyby na przykład w tą noc. Moja była tragiczna, moi drodzy. Jestem taki zmęczony i taki rozdupiony. Wypiłem sobie jeszcze 2 aspiryny. W ogóle to jest magia. Ja bym wam to pokazał gdzieś, ale... O, mam to tutaj. Czekajcie chwilę. Patrzcie. To jest oczywiście żadne kryptoreklamy, nie ma nic, ja tylko pokazuję w ramach ciekawostki. To jest lek niby aspiryn C, nie? I to jest tak. To jest lek, którego wytwórcą rzekomo jest Bayer Bitterfeld GmbH Zalgaster Chaussee Bitterfeld-Wolfen, Niemcy. Importerem równoległym jest firma w Toruniu, jakaś w Polsce, przepakowane w Toruniu w Polsce. Aspiryn C. Otwieramy ten aspiryn. Co naszym oczom się okazuje? Bajerowska aspiryna z ruskimi napisami. Czekajcie, wyoszczę wam to. No pokaż ładnie, bo chcę widzom pokazać. Kamero ty podła. Czekajcie, ja to naprawię w mordę. Wiadomo, czekajcie. Jeszcze raz, to się uda. To się musi udać. Dajcie łapkę w górę, to się uda. To się chyba nie uda, moi drodzy. Ale dlaczego? O, patrzcie. I człowiek się zastanawia, o co chodzi. Czy został oszukany? Nie, moi drodzy. Okazuje się, że to nie jest po rusku, tylko to jest po bułgarsku. Także bułgarska bajerowska aspiryna w Polsce chodzi jako aspiryn C. Nie ogarniam trochę tego, o co chodzi. Wytłumaczcie mi to, bo ja się w tych lobby medycznych nie wyznaję. W każdym razie wypiłem 2 i to mnie tak zamuliło, tak... Nie mam siły na nic teraz w ogóle. Ale pomogło, bo już nie boli głowa, nie bolą krzyże, czuję się lepiej, także jeszcze sobie walnę potem 2, bo wiecie, trochę lipa. Jak się będę źle czuł jutro, to się raczej udam do lekarza, bo lipa tak być święta chorym. Właśnie. A propos świąt, moi drodzy. Jest piękna, cudowna pogoda, świeci słoneczko, jest cieplutko. Także moje przewidywania a propos tego, że na święceniu pokarmów ksiądz będzie rzucał śnieżkami w ludzi się na szczęście się to nie sprawdziło. Znaczy na razie nic na to nie wskazuje, że się sprawdzi, bo wiecie, żyjemy teraz w takiej atmosferze, że ten śnieg może spaść w każdym momencie. Niczego, ja cały czas patrzę, czy to się nagrywa na pewno. Jak to by się teraz nie nagrywało, to by było moje ostatnie podejście do tego vloga, naprawdę. Także mam nadzieję, że taka pogoda się utrzymie. Przynajmniej taka jest tu. Nie wiem, jaka tam jest pogoda u was, w Polsce. No, dajcie mi znać, czy jest taka ładna jak tutaj. Bo tutaj jest naprawdę bella fantastycznie. Także, moi drodzy, nadchodzą święta. Czy wy już umyliście okna dla Pana Jezusa? Ja muszę niestety wymienić okna, bo moje okna ostatnio... Wiecie, otworzyłem okno i okno się na 2 części tak rozkleiło. I jedna część mi została w ręce tak, a druga została we futrzynie, nie? Także niestety drewniane niemieckie okna trzeba już wymienić na plastiki. W końcu, no, te okna, które ja tutaj mam, są w tym domu od momentu, kiedy ta kamienica została wybudowana w 27 roku, czyli mają, jak dobrze liczę, 27 rok, 73 i 16, 89, tak? 89 lat mają te okna, także dość sporo. Także i tak dość sporo wytrzymały, ale były porządnie konserwowane, także no. I święta idą, moi drodzy. Czy macie jakieś specyficzne tradycje związane ze świętami? Na przykład na Śląsku się robi kroszonki, czyli takie jak pisanki, tylko w malowanym jajku po prostu się wyszkrobuje wzorek żyletką, czy jakimś tam szpędlikiem tak zwanym, czy jakimś dłutkiem, czy jakąś igłą, czy czymś takim po prostu ostrym narzędziem wyszkrobuje się jakieś wzorki. I ja sobie na pewno też parę takich jajek oprócz
malowanych pisanek zrobię... Malowanych pisanek? Nie powinno się to nazywać malowanka w takim razie? Dobra, nieistotne. To już zostawmy językoznawcom. Czy może macie jakieś specyficzne pokarmy, się u was coś je? Bo u mnie tak raczej tradycyjnie. Jakieś wędliny, jajka, ciasta, barszcz biały, zwany nie wiadomo czemu przez niektórych żurkiem. Nie wiem. No ale cóż, tak to wszędzie inaczej, nie? Wszędzie inaczej, no. Także to jest superancko. Teraz w ogóle chciałem nagrać jakąś grę, ale moi drodzy, nie mam co nagrywać. Nic nowego nie wychodzi, co by mnie interesowało. Nastawiałem się na Gears of War, okazało się, że mają masakrycznie zepsutą optymalizację i w ogóle są tak zepsute i niefajne i w ogóle ta premiera tak bez echa się obyła i ja taki zawiedziony i waham się nad Armą 3. Polecalibyście mi Armę 3, bo na G2A, na które serdecznie was zapraszam, 3% taniej z kodem Pieron, jest za 100 niecałą i słyszałem, że to jest fajna gra. Czy to jest taka bardzo taka bardzo duża gra, nie? Jest do niej dużo modów i w ogóle modyfikacji, różnych trybów, tam Altis, Live, Battle Royale, DayZ i tak dalej, także wydawałoby się, że dużo jest z tym grania. Nie wiem, polecacie? Zachęcacie? Fajnie by wam się oglądało na streamach na YouTubie? To może kupię. Albo dajcie mi znać w ogóle, jakie byście fajne gry mi na ten moment polecali, bo naprawdę w tym momencie już tak męczę. The Calling, H1, prywatnie sobie ogrywam Hearthstone'a. Jeszcze mi została jedna karta tylko do odblokowania, ale wam tego nie pokazuję na razie ani na streamach, ani tutaj, bo wyście się ze mnie śmiali, a mi potem jest głupio. I no. Także dajcie znać, co byście tu widzieli. Dajcie znać, co tam u was, jak żyjecie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Zapraszam na Facebooka. Link pod spodem. Zapraszam na Hitboxa. I to by na tę chwilę było tyle ode mnie. Ja idę się kurować. Dziękuję wam za uwagę. Pa, pa.